Kāti, hei whakatepe ake, toi te kupu. He whakakitenga pukapuka tēnei nā te Whare Pukapuka o Ōtepoti, kua uru nei ki ngā whiringa whakamutunga o te pō whakamānawa i te Wiki o te Reo Māori. He kaitiaki pukapuka a Lorraine Johnston ki te whare pukapuka nei, nōna te whakaaro kia tū tēnei whakakitenga i runga i te mōhio he nui ngā pukapuka Māori wā rātou hei whakanui ake i te Wiki o te Reo Māori. Koinei te wā tuatahi kua uru atu nei tēnei whare pukapuka ki te pō whakanui i te Wiki o te Reo Māori me tō rātou harikoa i tērā. Ko te mea tino uaua pea ko te nui o ngā pukapuka. I te pirangi au ki te whakauru i ngā pukapuka katoa ki roto nei i ēnei, i ēnei kēhi, engari ko te tikanga kāore i taea. Hei roto i ngā wiki e rua, kite ake ai tātou mēnā i riro i te whakakitenga nei tētahi o ngā tohu o te pō.